Mildred Momanyi ase oroboti ururekerane katutugarte ase kaunti ya Nyamira kungusana nigo kwabere koenekiwa kurwa ase abarunde b'echipikipiki nabo igo boteneri bwa serikali ye kaunti eyo yentukirere abarai b'abarunde b'echipikipiki wesokia na kugania serikali anene koligereria amaganyo y'abana boda boda adene ko asibaburirie serikali yige korawa no mugavana Amos Kimuminyaribo ko bachinga kinyororo elio nabarabwo kwerigeria amanke tigateguna twarganire no murikeito Monkey. Maega yokungsana na koroka na kobaroro igatia bana boda boda na serikali ye kaunti ya Nyamira igoro yoko na chagwechistika niga baraiba kwane irenganeye na intuka wanyene ka togoja kotenenia revenue ye ngoro tuwalenga eka tuwale korwa twarora matokeo roja abantu bakomyokia abantu baito bako babwatanga babugirecho banajistika bakoro no munyakerogobo ime kaunti ya Nyamira Bernard Orindo na ateba nigo barachiko na chachistike chyo ekero kuigwana na kwabeire gatie serikali ye kaunti ya Nyamira n'abana boda boda revenue ntumatenga ne kaunti yako konya lakini proper na bamura batanyoleti chigasi bagokora na buranyore basuire kuiba so njenge naja ko request ya governor ne ringa eyekere kasi kwa vijana ale gwanje rwe kwa monyene arurenga bamurangu rwanira bale abate lakini karange pi ngana atagete ere mangana revenue neria goika achiche tokaranse ense moyaye munyakero goburo sagiro Nyamira South Barare nateba maganyo nale babwate ayubaganeti aikeraniwe watarachi kurwa ebango ntuna ando apoda poda turakano kurwe bango lakini ebintu mbire twa kwanta muno mugavana tukaigwanana bitara ikirika nao tuigwana ndenga nabwente ko rose shed atorosiri sando ito bajibatu mate ase bamusaba omugavana bwe kaunti ya Nyamira kubarangelia erinde batware chinkwana na kuigwanana ese ngenjere industry karata kama ngana yo kwana mangana yistika tigarangelia bara ibonspi na members asege tieke kiaega ekora kora meeting akwana bana boda boda baikunga miroveri kiabo abwate kurwa batabinga enda munache onye nebinte mu aboleti tomana ko tebaninga ebinte bikora akorwa presently kose ne duration tokana na nga amatuko na makeiga at least tororenga binte byakorwa biritu atebe tigango tobwaterana no mugabana na umugabana otebetenga taliko kwana na intu aise ko batakwana iko tarataka revenue kurwa story boy gomba kwanira ense moyo burai asebagi kelia abantu baligati kuturbania oburai bwa boda boda na gote bambare ne meroberio yetonje jogete na barai bane nimba manyete wonspi sichiza account kia nesa iko mondo ndo kwane tegoso ndo kwana ngano murai yale tali ase strategy ite ya boda boda eyune ya bwa chairman wako tebanga ngo ntona chebango astari bakurundi pikipiki astari yabachorire igasi yabone ribonya wetana nagaiga yandea kurigie nchira yo kwenyorera chibesi cyokuri kolende ense muyende abana boda boda mbate bambale angegwakana ebango elinde babakogendereria account ya Nyamira ibende nganto konya komyokanire serikali etora na chichini siji sticker egere to genderere lakini omugabana amanyenga chipara nchiroro chire chimbe ndurabekira moro mutaratoroseri magendera tutebeti amekishwa ngatoroseri chipara egere chipara chabere diolibono mweteta gonya gotomyo kimone kya tokona chistika lioka kurwa se kaunti ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job